Ripengrang, bini bimingan Sandeep Bhatt ong·a. Bia Delhini sepango donggipa Gujarat songoni ong·a. Bini dakchakanirangko niangna hai. Jekon aganode kangal nokgri jamgri cha·a sia gana china gri saa ding·ako man·enggipa mandena ia mande bilongen dakchakaniko on·enga aro ia mande kangalrangko namen mitchigijagipa, chonnikgijagipa, bilongen batesa ka·sagipa ong·a. Skanggipa na·a bini channel ge·gniko ma·sie ra·angchengbo, unon na·a ma·sigen. Skanggipa ian Sandeep Bhatt Helping, gnigipa Sandeep Bhatt Vlogs. Ia ge·gni channelrangko bia jakkalenga. Na·simangba name tale ma·sina sikode bini channelchi napange re·ange nibo, uno na·simang bini channelni through ma·sina gita man·gen. Aro indake Sandeep Bhatt an·tangni gario re·ange 600mang ong·e chel·gipa kilometer biaprangchi re·ange dakchakaniko on·enga. Na·simangba videoni clipsko niangbo. हमको औलाद नहीं है, सारा संसार में सब कोई के लड़का है, हमारा तो वो भी नहीं है कमा के खिलाने के लिए। ये कुछ लाए हैं, लीजिए भैया, ये 50,000 रुपये हैं भैया। हेलो? 1.5 लाख रुपए, 50,000 और 2 लाख रुपए, ये हम लोग जमा कर पाए तो आपको Ripengrang, na·simang da·ode nikangaha bini dakchakaniko, nokgri jamgri dongenggipa manderang, saa ding·aniko man·enggipa, jaknamgijagipa dakgipa manderangna aro nokgri jamgri helper ong·e dongenggipa manderangna bia nokchina sokpile re·ange sing·anirangko dakengana bia tangka paisarangko on·anirangko na·simang videoni clipso nikangaha. Uni gimin na·simangba re·ange dakchakatpana sikode dakchakatna gita bini channelko man·gen. Na·simangba re·ange dakchakatpachina sakantiko mol·mola. Namnikode angni videoko like ka·e donangpachina na·simangko mol·mola.